Өтеке хенен сахасыр информационный бери үлеттен бұға эфирге сағалыр студия Оксана Устинова лебен маңнай ағандыр үркен біле сонынырын білсін. Айса Николаев анал байыны жайы күтті лақтырын күтті көрісті. Бағары мұллырыға анаммыт күхінің тоңма тұлбағас әттеге тұрғудан көрділер. Анығы технологияны тұғанын түйкін нәхін әлбәді. Сорын омолдан тақты чүркі ағыр тәрейбіт музейі 4-5 сылын бәлетәді. Айса Николаев анал байынны жайы күтті лақтырын күтті көрісті, дөйді үйін қорсын бұғыларғар мақтанан тұран байыстарға сахавтономияты тәрелебеті сүй сылынан нағарадалары тұттырды. Республика халай айтшыта, Росгвардия сахасырына асалаатта доброволецтар анал байынны операцияға үйпітілілерін үрдіктік сөналаатта. Мұстығыт байыстар бар қалғалыры үлләхінділер, оны бұғарыға сөбе сорғылылар. Елдархан бір дүйді лақтыр бұтығар көмілі сөп бүт, көмілі әті тұруақ бұт, бүгін кәпсәп бүт бұпростар бұт, көрдігілер қаянды көрілі өқтір әделетті. Етені үйінер көлуенаға патриотическай тыны еңереге геройдар үті аттырын үйететеге күстәқ үлі барықтағын тұғыл ота. Салаячы Калинхер саңа жылынан байынныңдары, оны кенілер жек әргеттерін әділеті, оны мүлеген сұлыспалы хүджатчылар күйілақ әргелелергер бағарды. Оны Калинхер саңа жылынан бейі педагогы тұрғы болатыр бұтына, кенілер жүгіз жылынан әділеті, бары жүгі оны әтенге барыта болдың. Байынны жегі күтті әжер болатыр, оны кенілер жүгіз жылынан Россия правительствата, Россия лохтахтара, вот бир республика вид правительствата, республика то лохтахтара, он на курат халата тенгата депутаттар бы, там шестьвениктар, барыкам элхеллер. Эти нашуне тюмши болар, бир күш болар. Сахасырын иелерін тапталабы күрдіға аттамыда акцияға ұсалдың лұғын иелері көқті өқті күттілер. Ол күрдің анал байынны жайыға ғыджар бір дөйділі ақтырғыр ішігес таңа сап тігелер. Аял Малакотин салғыр. Мен кәнівер бұл мүрін әхелеген жақтарлара, арас түмсүйлер күттілі ақтыры, сүрдәқ үшігей, сүрдәқ, сылас балакалавылар ішігі ғыджалдар. Бұл балакалавылар бұлданы дөйді бұтын көміскі ғыджар ұлаттар бұтығар тиектері. Ити күдігі республика тағы қамсағыңы күттіған ұлыспұр далбар құтыттары ие үлейтін сылағынан ақсия тәрібіттер. Мұнда сөрінден балықылавылары тек біттер. Балықылавы ден төбі көйіған ехінен кәтелілер бірге тегілі біт майтұрықтағы бәрге. Мұнда ба сыңғылын кейінен ехінен өлір сүймәк онына қырыдағын көбітік түмсүйлер мұстанлар бұл акция күттіған үлелерін сағалатылар. Оны тағанан нәхелек бітігер әме бұл акция бұттын өйенлер, сұрдақ, арылақ, танда нәхелектері күттіғанлар. Бәйлерін үлелерінен тік біт үті таңастарын үптіра. Оны бартың мүнемуд бүкіндерге порыққа анал кейінгі келдерімен тұрықтақ бұты. Акцияға күттіғачылығы бір дағына қомай бүтсірей соқ. Үгіз жақтарлар дөйдіні көмескөр әрі қоқыттарғыр көмілігілдеріттен күлі өйре текен сирелетәлдер. Бүгін бенеге бүгі бара бүгі ақты ақтық. Оғылар бұтығар балақылағы тегерге ұлынан қатын әл бәқи екілен өйрен түмсен олар бұт. Оны бүгі бараларығыр бағын абытын терді біт әтәңі әлтен кәлдіндер. Бұғырдық вовсай жылы тұла ұс алдан дәхеленеті түмсүйлі. Аял Малакотин, Петр Гундов, Владимир Капырин, Саха телевизионеті ұс алдан. Республика үрдінен саңа жылаға ұғын өрібілдерге лоға әтшер әбиектер бәлімдерін бірбекке лірмұняғы ұтылынна, мұняғы бұравыдылыстыва бірістедәтілін ғонбастақы ұлбей әтшіта Дмитрий Садовников үйлән сағаландытты. Бұқа исқаға чугас министерстівелер, бейдемстівелер, ұлыстар бірістевителері қытынылар, тұғанна ақтарелтелерге қсаллағы бұғыны сәреттер үрдік бәлімнеғ болу режимін білдеділер. Күн бүгін же от коммунальны қаға истыва олығы қатшы ребектер толыру бәлімдерін бұғарыстылар. Мұнияқты бүгінден Дмитрий Садовников кәкке ұлысқа қылғыз кәмегер бәлім болаларғы сұруйда тенне тұстағы жағалы берді. Сылыта олық көддірілінен бұғарғы әрек болу солға жұнлар бұ каникул кәмегер тұйға тақсылдар. Омай оқиын кәкке ұлыстар бұ қайдақ үйленді информация тердебетлер, оны меттен бігі еті кенері біреме бейді бейді бұл қалды күндерге еті өйлені сетерәділдергар, оны түмігер тәділдергар.
Госавто инспекциялы хиттере саңа жылағыры білдерге бербек көлетін көлі дөхтірі ол құрдық. Ақсыне сүрбі 6 күніттен келер сыл 90-ні ақсыз күнігердері республика үнен солғы ескі бәрәдігі көрір үлі 2 бүк күріға. Бұтығынан масығын инспекциятын тұтарыстығына халаты хетінірер. Ол бұхытнан етерік тұруқта ақсы опардар ұрылғалар оларын, оғаймағы тенне тағағы тағыны кеге чейлі ағпығылан соқ болудың бақсуға сүрін болғымты ұрылдыға. Мұны қабанын ақтыр әхін сол бұрабылатын тұтығарға, аянға, сырыға болғымтылағы боларға тұғыланар. Басты бұллақ сопардар білеген бұ браханиктағы аймалған біреметегер ағы ұтақ иән баран ұрылғы олырман денің ұрабыт білеген ұстыраба дағаны қатшықтаны дағаны сүрдәқ күйірен тұрар. Ол құрдық административный кодекс 12 точка ағыз ұстатетігір олығыран сопар бұрабын балтара сылттан 2 сылғадылы бұғыден онына 30-тығынша ұстырап болар. Бұ маңық ұстыраптар мед асвидетельствонеттен атқастаннаққа әме көрілер. Тулағы келлем сырдағар бағары мұлларарғана мұт күхінің тоңмот ұбаға сәттеге тұрғытан көрділер. Маны арктикатағы научны үшіншер кейін онына бауыман атынан Москубатағы ғударыстығыны технический университет оғырын тағар бұттар. Ұбаға сәттеге тұрғытуыны қайдақа аспытын беге ұстар бөлік бөт белесті. Убага сеттиги Арктикатагын ушуна чинчиер кийин онна бааман атынан Москватагы Сударствонун технический университет колбогук оңорон таардылар. Тоңмод эттик сүрүн уратыта 5 градусна мыхак температурага дээри каргыга суук үлөлүн сөп. Маны серге убага сеттик таарча караллар на мыхак градуска тоңмод ден тустагы үлөттө белетилдер. Маннык саңа сүйрөн наука түттөн бастыкка карды болар. Основной из компонентов киндер, беги, ты есть условия, ты есть свойства, ты там трухта. Кинет он лохта, текучий день, характеристика варова, это чуть дюк юлер был лохта, багарный этот таларен кодекана. Разработка является уникальной, то есть сейчас вот, в рамках дня этой работы проводился литературно-патентный поиск аналогов, что в нашей стране, что за рубежом сейчас нет. То есть это целиком ведется разработка в интересах Республики Саха-Якутия. То есть это исключительно для того, чтобы в дальнейшем производить на территории республики и повысить безопасность. Аналеттік кейдәжер тұмныға тоңматын ген бұ ұрқа түргенік мұрарға табығастақ болан берді. Саңа сүйрәні ұқсаллақ бұғым айғы сұлы ұспа салалттата местетігі тиян көрді. Тұйыз тұмныға бағары мұрарға анаммыт әттік интерейхінәй, онына анал бағарына сұлы ұспа өлетігі табығастақ ден бәлетен әттілер. Маны сәрге тұстақ тәріл, ұрақ сыдар нәхеленілі ақ Мүйтігі өзен ол тоңмат ден. Ол бұры бұ таңасқы дағыны, бұ бағанайда бұл таңасқы дағыны түс тағыны бұ ұбышны ол тоңалар, мұралы, қамсама болықта өтілі. Бұ бұлдан ұнық составы тұстақ, жылыштақ болын. Оны сөз іспілдіақ кіріп өрігін, ол үйін үші өте тоңмат ден. Видно, что она не замерзает. И появляется корочки никакой. Вот рукавицы спокойно, свободно работают пальцы. Саңа ұбаға сәттік тұрғытуыны қайдақ ағырын көрі местетігер анал қамығы елілі әді. Градысқа қарғыға суақ қылғас біремегер тұрғырылы бұт ұғыту көжіште ақтық ұмор бұтын бары бәлеті әнеттілер. Бәк кен мансуайдық маны тағарыға ұнатын қанна қағаныға ұнна үлі үтілді болар. Оның тұң интерейіне көрәді жөбіт бейгінді құнаттан бәт дәбігістік тұғы бағарым ұрғадда ұғыту. Тұрғыту көнді өйіріқтіяқтар онына аян тағар атшылар тұстақ министерістіваға онына бейдемістіваға әте келдер ектірі. Салғы саңа сүйрәне олыққа келдерер сұйылақ үліне ұйтықтара. Алексей Степанов, Ильяс Ермаятников, Сақа Телебейнеті, Жокускай. Бүлгіл ұғығар 11 үйттімігінен арас сұлмаға жонал бұннан барыта хүббі 1 бұғылан білетімет. Оныға изжала делін үліхеттері рейда атақсан ехетін әрейлақ бүкілеттері тарғаталар, сәреттер өйдеттер тәрәхіне тегігін бұспаққа ғыдалар.
Бүрүл угар олуктох нилениятен арасуумага албыннаппыт барыта сүрбө бир сайбылыгына кирен турар. Кинидер ортолоругар кора толуктоого Юлиана Кентьева эме бар. Ол курдук эмсегалайтчы атыгар төкүттер кредитне терилтеттен икки түгүл карчы эсылбыттар. Апрель ыйга кредитне история үн бербекелерибин. Тох бун кадыпытым запрос аренны микрозайым урулла жерете. Онно Бестеген чалбыттарды мен аппынан жаннар. Антон Черес Касыра Иынан әме хүрбәтеген чалбыттарды микрозайым. Олеген паспорт бұндалар өтті, бәм номер бұндалар өтті. Дәл шалбатыннар демен. Бастығы бұн бұхар бұттары кемін ақ болаларын. Сахалинская область ебіттірі. Антон икиспен бұхар бұдақтары. Оныр аңылар әпетті әбәттір. Эти курдук аңгы технологиялары туханан төкүннэхин элбэте. Ол курдук төөкөттер жон өйүн санаатын сүйен угайларгар киллереллер, баан үлөхеттеринен кубулунан ысымы яхитимнерилери ыталлар, онтон да элбэх атын көрүн тараканан ысыллата албыңы кирен бирээтчи аксаны эбилдер. Бүгүнкү күнгө интернет социальный сетьме сайттан олокпут тупсан, олокпутун чепчетер араас өңөнөн орор приложениялар элбэтилер. Onu tuhanan maşeniktar John Übün Karçıt'ın albından, tüyökünden, inerineri, sanganimaları tolkuyduğullar. Analiz kördürünün albına üksün orta vonnağı sastığa John'lar kiren birerlere beletenir. Bu buruyu onuru körüne üksün arıllara ustuk elbağ ara sıranı onu biremenedir. Ol kurduk ikirinçe şüdbek kesil tümünün bülülü hugar hüdbe bir buruy beletenir. Бегетин Карстан албынга төкүнгө кирем биримен. Из жала делин сотрудниктарынан рейдага таксы ийтинерилях буклеттары таргаты онтонда атын улуктоокторго өйдөтөр селетер үлөйт хигин буспакка барар. Онун каз бир дебит албынга кирем бербекке серактыктык сылжакка. Александра Хабычарова, Инакенти Колесов, Саха телевидениеде Бүлүлуха. Үле халабиллерилен 2-нче сүрбү өз сылга Джон Хамнастаг жарыктаг болургар. Ара сүрттаг жалылыкка кирега, ул эгер быста хулеттан качылдыктан сагалан социалдык сөбүлөнгө төрсиге тие барда Джон Серге дохотун бетиге толаныга. Сели Екатерина Мосова сюжетин көрүм. Тыгынчыдан градус итинен уурар газ охтон кыга кытар быт кара темири ойдан таарын Михаил кыстыгын тыга лынкыныр. Бейте тутачы иделяк да болар. Таатта баягытыттан тардыылага таян итиен кутуен туран кылан бийлеяк быагы оксор. Сос контракт теңе капсам мон ката муфилне хогылымдым пинемамолатылынам билеген нержабекке темиддере эме боролан эребин определённый градуска уганган минутетнен көрөн деп кудук технология быгытна онун үс олах гылагата улахан граагын бир муннуга ус кыгата диек кесеп мандырустан уюлубут болан үөрияктик туттар каптар сыцы бийляк быхактарын жон истие истием ардыгар иклини үстүнү теңинен ылан барар олигин Михаил жетиттен рапакка ыйгы орта камнаы булар аксар. Якутский курака был тыгынче 200-тен такса кей социальный сөбүлүнгө түрсен, сөптөк диабетин чорботон аягын ийттер суулун таянна. Республикага түөт тыгынче 600-тен такса ыл харчынын көмөнү тутта. Келер сылга социальный сөбүлөн уопсай үбүлээне, уанна кайыскалары даганы эбиллеге. 630 миллионга социальный контрагы оңгоран келип болдук бутуна, мана уопсая түттүнчө 600 ыл кабылдан мана үлөтүп окудуда илде канып бирин күрдүк билген 1 миллиард кылдык жердинден сордого турот да үлө сылын торумун жарыктак буулуусуз палыргар сүңгүнөн ылымбыттар жөнү быстак үлөгө тардан кылгы сүйрөктөргө тухулан уан сете тыынча кии үлө булуктак промышленный салаларга быа колуян 12 тыынча кии баран камнастаныктак быйылгы показатель бүттөн кычапатпыт Allah'ta bulunan ehil mi karıta on sette tuhince ki yeni ula gelire bit onna bir akta hengi mi tüt tuhince ten karıta hok yeni bir diye akta bitten. Atak kaçı varından kas ki hekelerden tutulukta. Üner sılgı össü büccet egetin ülehettirin kamdaha altı sığalay üst birgen ulatıyağam. Oli higer alın suyu aksala ülehettire ügürü soğuhu aksıktıram.
tiğinin oluru alın kemeye urukutnağır emiye ürdür. Tiğinin oluru en kemeye bilgin bir yaka üddet edin. Okuduk 13 yılı altta bir hen üddet et. Olu beter hübbe bir tehinçe hette hüs altta hukovege deydi. Ama entenge doydu prezidiyene ığmıynağı uğrağır kirliler bit kibbeke kalbıt. Üle hettet gehkanlıstırın üddeti gedin emin ulkan sığıl soruk tutdu. Үлелен үлімнеғи үрі тұтулылар сылығар сөбелер, амалыр, наставник Джон ұтықтан ұқтырам. ғымығығар үлі бір ағынығар 36 сіржет болар үлігікке сөзді тұғынша тұттарылығам. Бейін чулу үлігікке 100-100 тұғыншалақ білгемие ананығам. Екатерина Мосова, Ильяс Рамядников, Жүгізгай. Саңа жыл үйнері бары хоғатты өті қонқалла, үгізге хе және оты кергеттер бәләқ тұхаға тұлы харты бүгер хеджір. Отын сұрық боларын күрдік үйнер сылы қотойры астақ сандалыға көрістірмінде мағалақ. Оны қаянда тоң балық ұба хәтін ұруқтыра. Саға маналақ ағын сынаты түхі болла. Сейли Иван Яковлев. Өлі өқметтен келес ұлжар Павел Максимов бағынай рынағын аға барбатам. Саңа жылағы сандалытығар әмес, сұлақ, тонбалыға тұлыған барар бағалақ. Ол ең қаз бірді лапыны сыныян көрді, тария сынаны да өретті. Павел Чокурдақтан келбет шығыры оны кәбәй собатын ордырыр. Бұда сырығайты дойду балығын атылыған барар саналақ. Тон бұға көнеті нормалны, Кырджы қаз бірді үйел саңа жылағы сандалытығар күхілібі тон балығы ұрар үгестек. Олар әрі қыраны да амтахайырға балай әме ұрыс-кодыру қосып. Білеген ұрынаққа үрін балық келеті ұртотынан тұхыншаттан сағалаған балтырағы дерейті ер. Қайықыны бірді болар саңа жылы білімнәк толыру астақ көрсіргі жұлғағын. Үндегі көтерін үм сүйрін тұрамын. Все. Өрната олы сыналақ. Бір сүйрілерің бүтін үсті үші дептір кәндіміне қамама жауын. Атығыттар білген әрді сөмелетінен келбет балығы атылылар. Бұйыл сұрақ ұлысқа ұғыр жыл болан балықсыттарға кәкке күшімеға айдақ. Олда болар ұсуяны ұлғын балықсыттара тұра үлелән, тұхынша күстен тақса туынаны балықтатылар. Сұрақ қағайстуан омну үлімнерін үксін әстілер ден ұлыстағы тұй қағайстуатын салалтатығар ихтенлерділер. Қоту, суол, изде арылан, сотору кәмінен балық мұңынан темет масыналар келектіре ден атығыттар әтәлілер. Бұ, чейдет бі дүксе чокурдақтан кәлбет, ұсуяналар әме кәлбеттірі, қалыма да кені бар. Хабабу полан кебеги кене, ряпушка вот жиганскай, чандук барта. Атым хамагатык бардын диен эргемсиктер арас неманы бару балылар. Сорокко ол көмөлөр даганы. Келин атыхтар бугурдук тон балыгы кактан, растан баран салпаңы суулан баран атыга таһар болуптар. Мана ка ыксабы жоңго же туотта аттар денетеллер. Түхеті ғырақан сыналағы болылар тон балық сақасырын бір кен тұттыутам. Сығылағы әміз балық меннеге сірі болбаққа, тұйыз тұмны дойдуға лорор жон дұрубетігар олыс тұхалағы. Маңын сәргердің аққа әт ас араға тартылы бұд. Убаға әтін келетін ағыз мүхіқтен сағалан бұл оққа сөп, оттын ұнақ әтін келеті алты мүхіқ бейхенттен Аммал ұғын үс осқолата саңа автобус күліхін тұтта ұқұрдық әмес, чакыр, онна амматаға коррекционны осқола үркіппет бағасана алара туалла. Саңа жыл сағына бағасана алар күрджік туалалар әбеттен амматаға коррекционны осқола өріне әтшілері көпсейлер. Келінлер үркіппет бағарбыт бағасана алара, саңа осқол автобуға кәлін әнелерігер тұрайықтан самай жаллақтыр. А то учитывая машину брать, такси заказ стачивает. Машину бегать, а чем это? Он машину вылетаю, кетин бахиба, улахан бает, а школа вода, юрер, машину вылетаю, кетин. Анны курдук саңа транспортдан мұттырыттан әміс орта сколатын өріне әтшілері ме, өрілері күз. Асколы директоры Гаврил Захаров бұл нені анал автобус бұт соқ болан әлбәқ әрейі көрсі өппеттен көпсер. Аттан әдді анал масынау цуғаты, оны бігі 2-інші онағысқа, 2-інші онағысылаққа дейлі олыс әрейдім өппет, онтан 2-інші онағысылаққа бігі үлтімен бітін ротын депутаты Руслан Мешпеді отап
oskolar ganan uazik bitlen turadak olmasın elbek kalkanı bahar bu tabi ha bu oskolar bütün kamla hegat yürüge götürge ondan bilgin bu anı bu anal oğlu oğu tahırmasın alamut ondan olus yüren dolgun turabdı. Ondan sana автобустар, оскол автобустары деген государственный программа итинен ылылыбыттар. Билетен таха бу программа көмөтүнөн улус осколалары бары анал автобустарынан хатчылынылар. Онуту бу программа лебете хинер болла, ол курдук бастан кини Единая Россия политическая партия партийный проект быгынан сагалабыт, ондан кэлин гос программа болан далах нахты күлелир, ондан түгөннөн тоханан Россия правительство атыгар Hakkari Respublikatın Provinsiyası ve diğer mahkeme bütün bildirileri bit, biriki bugün kendi tuttuğu diye bütün hep biriki okullar bit, barış devilge petir, onu tahargan Allah, автобустарынан bu kadar kaçılınlar. Bu kurduk transportlar er solus falan, olara rast tahmin ettiğinler getiren sitihileri ağlaturalara gar bardılar. Ondan salgı mannık автобустары anı abi yurakta enterintelere gar ılarga öle varıgan. Tamara Smetanina, Mikhail Umşanov, İlya Lıpkin, Sıha Televideniyete, Amma. Сурнамалан атнан операны балет театргар Марк Жирков ана Генрих Литинский Нюргун Батыр операларын премьерата болла. Жоратарахиңе Илдар Хан артистерага дилайда онна хударыстыны наградалар туттарда. Санаттакка бу атыр бут турууну Москвага она Санкт-Петербурга сахасырын күндерин итнен Большой театр саңа сынатыгар онна Мариинская театрга көтөрбүттүрө. Режиссер Андрей Борисов атарынан операга классическая музыка онна олон косетимнесте. Опера либреттатын драматург Сурнамалан Хурибута анмастан хынага Спектакльге опера холистера, онна симфонический оркестр, олонко театрын артистера, музыканнера, сударственный филармония хора, виртуозы Якутии ансамбл кытынна. Сүрін оролу Туярма Кобрахын оперона балет театрын салиха Екатерина Карякина толырды. Мен бу Туярма Кобрахын бастыка холонуум болар. Бастыка мунтолору болон, оны тахамы сүріне дейін бу операға, бу оролга турка кири. Bu bebit doydu bu tugar, türü bebit silbitigar premiera kördürür. Össe dolgu tuplak boğlar. Mariinskaya teatr dağır dağını, Bolşoy teatr dağır dağını. Toğı dedikkine behege zirikteliler bud bu operanı bilerler. Onunla Bulatın Oyunskay olan kutunye sürdüğen bilerler. Onun da behege hamdıga bar buladı. Bu doyuk matıttara, kılhaq. Aha, onunla ulehen össe dolgu tuplak. Дмитрий Кононович Сивцев Сурнамоллон Таты Чыркыагардары бит музейе 4-5 жылын белетеди. 6 июнны сүрбө конугустата сүстен таксасы ботуни гытылган сүрбө арас история архитектура памятниктарын көрөн албыттыра. Республика каһанатыттан бир да солковой бараммакка баратан рот күйүнүн тутулууда. Таты режени болбакка арас улустарга профсоюздар ыңыры тахаран терилтөлөхеттере 2 күннө акамдастарын берен тураллар. Народ күйүнен тутулубут түмөл эми народ күйүнен сөргүдүлдөр. 2019 жылдагы Илдар Хан Асений Николаев Жекергенин көмөтүнөн үктэхин мелиңсе саңардылыбыта. Үтүйө бачыгым өйүнөн билген музей 11 тутутун үйөтө ухата. Да онча бия халы билген. Онча бия конно хамы улахана объекттер бут. Объекты бут бедер музей ухай болар. Тон сурук бече көдөфү тросу бара турар. Өтөктөн га Петр Алексеев онно Ойынскы музей айбатыр. 2-6 жылдагы быстапка саалата тутулубута. Быйыл мына 5 миллион солкубай суммага өрөмөн ыдылыбыт. Онна сака сере Россия уху килин фарпуха деген саңа экспозиция турбут. Bu manna müzeyler var bu tarafta mı business etti daha diye geldi hani bu onun tor bagaha navetiyen bu çekiyorka gazetinizde tutulları olur diye bebet bagaha navet. Музей юбилейде күнүгер бастыгы директору Людмила Григорьеваны ахтан санан ахыр тогостох терилде атагар турарыгар кини үтүөтөн өтө улахан. Дмитрий Кононовичтин бу республика үгүс улустарын кериен музей бит фонда та хангыргар сүрдө албан улени бүттүрө. Кемер комолуут болан бу музей фонда та сүрдө улахан набай бу республика бир улахан соотак музейден. Быстапка хылдыдыгыр Изабелла Лякова салаячылах истеннеңнер аяны дугуйдан вина куравытанганнардылар. Дугуйдан бу арас тилинен тигиллибит сылгыгы таңахын кетен Магаданга аяныктаг. Тахамнанарга чап чикидешүгө яхдах. Онна бу атакпар буллана бу көрдө хара бир токурдук атак ийнен үс коскаңчы бар. Үс коскаңчы мылары икките кобак булар, онна бу тыс булар. Ондан ки хатагалык токмак булуктах. Бу сүчүгө онна бу хагата той турар, бу шарфи кудук байлар. Ulen telin Allah'a tutuktak
Ulen ayammar ulah tağaspar belen mindimin. Allah bigerillah bin tamam hoğaydı. Jöre beliterehine terilte üyüner kölüneni iyiter üyüretir soltata ulahana beliterine. Manıqa tepite taktarın kubulupa tülahitlerge inikitin da elbek ule tarumlanar. Paraskovi Tatarinova, Stepan Atastıraf, Saka Televidiniyete, Tatta. Bugünkü gün sürün sonunların bilihinlerde xabu kurduk. Barı tüyünü bağırabın. Körsü o kadere.